Чӑваш Енре ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ майпа аталантарас проект ӑнӑҫлӑн ӗҫлет. Каҫал тӑрӑхӗнче ҫитес вӑхӑтра икӗ ҫӗнӗ парк хӑтлӑланӗ. Канашра вара ҫӗнӗ шкул ҫӗкленӗ. Шӑмшака ҫирӗплетмелли спорт лапамӗ хӑй патне илӗртӗ. Ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртмелли проект чӑннипех те ӗҫлекен, ялта нумай ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшакан программӑсенчен пӗри шутланать. Чи пӗлтерӗшли – ку патшалӑх пуҫарӑвӗнче мӗн хӑтлӑлатмаллине халӑх хӑй суйлать. Комсомольски салинче халӑх ыйтнипе тата Вячеслав Кополухин вырӑнти депутат тӑрӑшнипе кану паркне ҫӗнетеҫҫӗ. Ӑна валли 2 миллион ҫурӑ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗлӗк ҫакӑнта тоже пирӗн паркчӗ, сӗре лайӑхчӗ. Ӑна укҫа-тенкӗ пулманнипе пӗтертӗмӗр пӑхаймасӑр. Халь кӑна уҫнӑшӑн савӑнатпӑр, конечно. Кунта вырӑна тӗпчесем ҫӳреме лайӑх площадка пулсан канма, хамра тухма. Тӑван тӑрӑхра савӑнса, киленсе пурӑнма мӗн ҫитмест? Нумаях пулмасть Каҫал тӑрӑхӗн шкулӗсенче вӗренекенсем ҫак ыйту ҫине хӑйсен проекчӗсенче хуравларӗҫ. Малашне вӗсен ӗҫӗсене ҫак программӑна кӗртсе хамӑр тӑрӑха илемлетӗпӗр, терӗ Комсомольски муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхӗ Александр Осипов. Пирӗн округра ӗнтӗ пир ҫакӑн пек проектсем пӗрре кӑна мар, кашни территориальный отделтах тӑвасшӑн. Халь паян куна иккӗ кӑҫал пулать вӑл. Ҫак парк Буденова и парк Дружбы вӑл Альбюс-Юрбейск территорийӗнче пулать. Ҫак паркра мӗн пулать-ха пирӗн? Куна илсессӗн ак кунта кӑтартса панӑ кунта брусчатка пулать. Брусчаткӑпа йӗри-тавра канмалли вырӑнсем, скамейкӑсем, освещени пулать, ограждени пулать. Малалла ӗнтӗ аталантарасшӑн пек ҫакӑнта, ҫак вырӑнта ҫамрӑксем валли ҫырӑнмалли вырӑн, мӑшӑрланмалли вырӑн тӑвасшӑн. Республикӑра аталанакан ялсем нумай. Унта хуҫалӑхсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем те пур. Демографи лару-тӑрӑвӗ яланхиллех ҫивӗч. Палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарса пырас программа ӗҫлет паянхи кун пӗтӗм ҫӗршывра ӗнтӗ вӑл пирӗн республикӑра та. Кунта ӗнтӗ федераци енӗпе тӑвакан объектсем пур программӑра. Ҫак программӑра унсӑр пуҫне хамӑр республика хыснинчен укҫа уйӑрса тӑвакан тӗрлӗ объектсем те пур. Туллин илсен кашни ҫул пин ытла объект пӗр ял хуҫалӑх министерствин программисемпе кӑна хута кайса ӗҫлесе кайса пырать. Ҫак объектсене хута яма веҫ пур. Строителӗсем пурте шанчӑклӑ, пурне те шанма пулать. Пӗр объекта паянхи кунччен вӗсем туса пӗтерменни ҫук. Ҫавӑнпа шанса тӑрап вӑхӑтра ҫак объектсене хута ярасса. Канаш муниципаллӑ округӗнче вӗренӳ учрежденийӗсем ҫӗнелӗҫ. Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов ячӗпе хисепленекен шкулӑн ҫӗнӗ ҫуртне лартаҫҫӗ. 165 ача вӗренмелли пулӗ вӑл. Шкула 2024-мӗш ҫулта ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Ку шкулӗ те ӗнтӗ кивелчӗ. Ӑна малтан капитальный ремонт тенӗ ун чухне ҫав майпа кӑна тунӑ вӑл ҫӗнӗ шкул тӑвас укҫапа туман ӑна. Ҫавӑнпа та питӗ Янкӑлч халӑхне ҫӗнӗ шкул кирлех пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн шкулта ачасем те, учительсем те пултаруллӑ. Ҫӗнӗ шкулта пирӗн садик валли те крыло пулать, помещени пулать, ҫӗнӗ ҫутӑ, хӑтлӑ здани, помещени пулсассӑн пулсан ҫавӑнта пирӗн ӗҫлесе курас килет, ачасен ҫавӑнта вӗрентес килет. Эпир ӗмӗтленетпӗр ҫавӑншӑн. Ҫӗнетӳсене Канаш муниципаллӑ округӗнчи Вӑтакас Татмӑш вӑтам шкулӗн вӗренекенӗсем те кӗтеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗ тӗлне пӗлӳ ҫурчӗ умӗнче спорт лапамӗ пулӗ. Футболпа волейбол вылямалли уй йӗркелеме 2 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртес программа ял ҫыннисен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшать. Тӗрӗслеве тухнӑ ушкӑна ял ҫыннисем хӑйсен пӑшӑрхантаракан ыйтӑвӗсене пачӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Каҫал шкул ҫывӑхӗнче ҫул-йӗр пӑсакансене фото тӑвакан камера вырнаҫтарасси пирки калаҫрӗҫ, шыв пахалӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова, Александр Отяков, Игорь Зверев.